¿Qué onda, carnalito? ¿Cómo andan? ¿Qué ¿Qué rollo? rollo, mijo? Oigan, aquí traigo a este perrito. Lo ando vendiendo. qué Este perro sabe leer, compadre. Nah, no manches. Sí, sabe leer. ¿Sabe leer? Sabe leer el perrito. Nah, no, a ver. Lo ando vendiendo A ver, para. Bueno, pero ¿cuánto lo estás vendiendo? 5,000 pesos. Nah, no manches. Es que sabe leer. Pero nomás traigo 500 nomás. Te hago la prueba si quieres. Bueno, ¿Te ahí hago va. pruebas? 500 baros. Pero tiene que leer, ¿eh? Sí, tiene que leer. Mira, mira, Sí, pues, a ver, pero tiene que leer el vato. mira. ¿Eh? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó, Chirino? ¿Ya, Pues, ya, sí, ¿Ya leyó? ¿no dijo nada? No manches. Sabe leer, pero no sabe hablar. Ah, no manches, no, 500, güey.